Bugün hepimizin zaman zaman başına gelen o sinir bozucu buzdolabı kokularına kesin bir çözümle karşınızdayım. İhtiyacınız olan tek şey biraz pamuk ve vanilya esansı. Evet, yanlış duymadınız, o mis kokulu vanilya. Bir parça pamuğun üzerine birkaç damla vanilya esansı damlatın. Ardından bu pamuğu buzdolabınızın kapağındaki raflardan birine yerleştirin. İşte bu kadar kolay. Vanilyanın o tatlı ve ferahlatıcı kokusu kısa sürede tüm dolabınıza yayılacak ve kötü kokuları adeta sihirli bir şekilde yok edecek. Bu basit ama dahice yöntemi mutlaka deneyin ve sonuçları yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu gibi pratik ipuçları için kanalımıza abone olmayı unutmayın.